Ornitorenkler ördek gagalı, kunduz kuyruklu ve susamuru ayaklı bir hayvan. Ama dahası var. Ornitorenkler hem yumurtlayan hem de yavrularını sütle besleyen nadir memelilerden birisi ve yetmezmiş gibi zehirli bir memeli. Ornitorenkler yumurtlamalarına rağmen yavrularını sütle besliyorlar. Ama işin ilginç yanı anne ornitorenklerin memeleri yok. Sütü derilerinden salgılıyorlar. Erkek ornitorenklerin arka ayaklarında zehirli mahmuzlar var ve bu zehir insanı haftalarca dayanılmaz bir acıyla kıvrandırabilir. Ve gagasına gelirsek, evet, ördek gibi ama alakası yok. Ornitorenk gagasıyla elektrik dalgalarını algılayarak avlanıyor. Ama ornitorenklerin dişleri yok. Peki nasıl yemek yiyorlar? Yanaklarının içine küçük taşlar alıp onları diş gibi kullanarak avını eziyor. Bu tuhaf ama harika hayvan hakkında ne düşünüyorsun?